Хаза иштта цӀеначу ниятца ойла йича догӀана, дика балхана вовшахкхетта ду вай, хӀинца догӀана хаза. Масийтта Къуръан чекхдаьккхина, болх бе, аса муха диканца бекхам бойла, дуьххьара Дала мукъалахь, иншааллаху таӀала, вешан догӀана, уггаре хьалха, вай хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжина цуьнан мел луш, цуьнан дӀакхелхина хин болуш болчарна мел луш, оха шина тӀамехь дан мел хилла хин болуш болчарна, уьш юкъалоцуш, Сибрех дика заман чохь догӀана цигахь белла, бисина хин болуш берш, уьш берриг юкъалоцуш, цул хьалха, цул тӀаьхьа дӀа мел хилла хин болуш берш берриге уьш дага а лоцуш, хаза догӀана царна массарна а мел дӀа а луш, ваьш деш хин долчу Къуръанан хатме а мел дӀалур бу вай, иншааллаху таӀала.